Wahlatshwa ilizwe lanyenya wangakuhlatshizwe kuphela bandakahlatshizwe kuphela. Thathi komo nasikampedle ngane kumpedle ngane amahata wapedlengela ukuhlabana bathi mkhomba muyeka somsiningwa masiphe ngomagabulana amasangozi yangena zomhlolo zimhlephezana ngusosikhuleka amandebele phasona zamahlabe ezibukhali bathi mpedle ngani inyawo lakho balibona phi balibona kosomanchane esangweni wasuye kwenzani kosomamchane esangweni kumhlanje weqindi komo mkanja umsila kumhlanje basuthi baza kuthi bakhatla boya mushati khawutsu musila bakhatla ikama manka simpedle ngane murasilangana sika mpongo kumpongo mnyama nomzimba wakhe ngabantu umpongo kananya uzokuhamba uyathela insimbi zabelungu zidabuke ngihlenge tshengela kwazidli ngelahlala imhlambi yamadoda emkhosheni sasale silunguza kwambibana namhlanje sisamlunguzini yangena ishophekazi sayemukela ishophekazi ayadabula amazwe bathi baqala bentazana eSouth Africa babathola kuthabekho yangena ishophekazi silethelwa yigwenya umakhosoke kaMbongo indlu lami ithi kamasokasokile isihlangu esavike edlula izinye inhlangu yingwe yakhula ngomthako kanti ezinye zakhula ngesibomvu nayingwe siyibona ngemibala nakulibhoko silibona ngemiredo yingwe yapho nje emrimkhulu bayidedela yapho nje ngonyameni bayikhombe emlapho mkhali yanzinza ngokukhoselisa amakhosi kumakhamba kancane njengelanga lehlobo kwathi mhlana yothatha indonga ebandla kwajama abaphasi kwajama abamhlophe kwaba kutana komncane nomkhulu siyakwamukela hlophekazi siyakwamukela ngedlanzi ezimhlophe uyosithanyelela namhlanje uyosiphekela namhlanje ufikile uma ekhaya